Hi, and welcome to my channel. My name is Anoriell, and here I do reactions on BL and GL TV series, mostly from Asia, but sometimes from other countries. Today we are watching Not Me, or having a mini lecture. If you tune into my channel, if you've seen my other Not Me reactions, you might know that I studied social science, political science, culture science, and law for about 8 years at university. I practically have two bachelors and 1.5 masters, depending on how you see it. So this series really speaks to me in a way that no other series has done. And last time I began talking a little bit about some of the key points that I thought people had misinterpreted or getting a bit wrong. I guess I didn't want to call out other people, but I have, watched the discussions on Twitter and seen some other reaction videos, and I was a bit concerned about some of the things I saw, because this series is so important and I don't want, things to be misinterpreted in a way they shouldn't. So I had like a 20 minutes lecture about a few of the topics. And you didn't seem to mind that much because you still tuned in, which was nice. Today I'm just gonna talk about two things that one is, or both are related to the previous episode's beginning, my little mini lecture. So if you skip that, I will leave a time link below where you can skip this as well. So you don't have to watch it if you're not interested. But if you're interested to actually learn more about how a society is created, let's go. So last time I brought up the concept of social contract, and I realized I never really explained what that means. And I mean, you can Google it, but I can do a little explaining of what that is. So social contract theory is as old as philosophy itself, but it's usually attributed to two Englishmen and one Frenchman, and that's Hobbes, Locke, and Rousseau. And if you know anything about Western European history, you know that they lived in the 7th and 18th century. 17th and 18th century, yeah. And social contract in its basic form means that we as a society, or we as people, give up some of our freedom to create a society where we have a either written contract like a constitution, or a silent contract, that we give up some of our freedoms to be able to live securely in a country. That's basically it. In its purest form. That's all you need to know, really. Of course, it's more complicated, and you can do there are a gazillion books written about it. But that's, in its purest form, that is what it means. It's not without criticism, though, because social contracts has been used to, fuel racism or shut out certain groups. And that is leading on to the next point, that you can't really have a social contract without having social constructivism, which is basically the idea that us as people construct our own reality. We construct our reality by replicating things and, all of that. If you look at, we can take an example, the heterosexual love. It's replicated in popular culture, it's replicated in the Bible, it's replicated in everywhere you go. You see that thrown in the face. And if you think about it, is it human nature
or is it constructive? Is it constructed by us humans? And that's the idea of social constructivism, that it's constructed by us. It's not in our nature or anything. We have just been fed this idea for so long that our reality is like that. But there, there is nothing to say that we can't change it. You can also take the example that you can only love one person at a time, or yeah, there are a bazillion examples. Racism, social construct. All of that is a social construct. So yeah, the social contract and the social constructivism kind of goes hand in hand, because what is a country? What is a culture? It's a social construct. So to understand this series, you kind of need to have this idea in your back of your head. And I know a lot of people probably already have these ideas. They just never had words for them. So I'm trying to give you the words. I'm trying to give you the academics for them. So you know what you can Google if you are like, oh my God, I really want to know more. Where do I go? So that's why I brought it up. But yeah, last time we also had this concept of impunity, which is not the same as immunity. I want to clarify that. It's not the same. There are two different things. Impunity is when someone just get away, mostly because of power and corruption, but could be other things. I touched about it in the end of the last episode. Immunity is when someone is offered immunity by the state because often they have either power, like a president or a king or something like that. They're like head of state, or they have vital information to fry a bigger fish, more or less. So there are two different concepts, but pretty close to each other. But I don't want anybody to say that they are exactly the same, because they're not. In terms of law, they're not. So yeah. And I think that's about it. Last episode, we got a bit of Sean's backstory. Or we didn't get his backstory, but we got hints about it, why he hates this politician guy so much. So that was interesting. And we saw that Black might have had a girlfriend, and it ended up with Graham meeting the girlfriend, and I think they were hinting that maybe they had a relationship, but we don't know actually. Oh, and yeah, Todd. I'm like, I don't trust that guy. As soon as I found out he was rich, I was like, nope, I don't trust him. Something is wrong here. So yeah. But yeah, I have my old work clothes on. I have a notebook. I have a pen. Let's do this, because I probably have like a gazillion things I need to go through after this episode, like I normally do. And I will talk to you afterwards. So this is what we saw last time. White following the girl.ในบรรดาเพื่อนของแบ็คทั้งหมดแกมเป็นคนที่ผมไม่คิดว่าจะทำลายแบ็คได้เลยผมไม่เข้าใจว่าคนที่ดูเป็นห่วงเป็นใยแบ็คที่สุดจะรอบมีความสัมพันธ์กับยูจีนแฟนสาวของแบ็ค Well, is he really dating her? I mean, hugging? หรือที่ร้ายไปกว่านั้นสองคนนั้นอาจจะร่วมมือกันหักหลังแบ็ค They just hugged.
ว่าไงฮัลโหล กูคิดว่าแกมอาจจะเป็นคนทำลายแบ็กว่ะ ไปเจออะไรมาวะยูจีกับแกมแอบนัดเจอกัน กูตามมาเล็งเขากอดกัน หรือว่าแกมจะไปทำลายแบ็กเพราะอยากแย่งยูจีนวะ เฮ้ยนี่มันจะตายน้ำตื้นผู้หญิงจริงเหรอวะเนี่ยจอกชิบหายเลยก็กูไม่แน่ใจไง think กู you โทร don't ถามมึง trust นี่แหละ him. Like he's so rich. กอดกันแน่นมั้ว How were they friends? เอาดี กูไม่ชัวร์ว่ะแต่กูว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้นะ ๆ แต่ก็อย่างที่กูบอกมึงอะตอนที่แกมเจอกูครั้งแรกอะมันดูไม่ตกใจอะไรเลยอะถ้ามันเป็นคนทำลายแบ็กจริง มันต้องสงสัยปะวะว่าทำไมแบ็กกลับมาไม่เป็นไรเลยอะ หรือว่ามันโดนรอบกัดวะมันทำร้ายไอ้แบ็คตอนที่ไม่ทันตั้งตัว มันก็เลยไม่กลัวว่าไอ้แบ็คจะจับได้ เรื่องแม่งไม่เมคเซนเลยวะ ใช่ปะกูคิดอย่างเหมือนกันไอ้แบ็คไม่น่าพลาดกับเรื่องแค่เนี้ยมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้เว้ย เดี๋ยวกูจับตาดูก่อนเองเผื่อเจออะไรมากกว่านี้ I mean, we never get an explanation why to trust him so much. I mean, I would have suspected everybody. Oh. Jealous much? อ้าวแบล็ค กลับมาแล้วเหรอ Do you realize? เราไปก่อนนะ ทำไมรีบกลับอ่ะ ก็เจ้าของห้องมานี่ เดี๋ยวเราไปส่ง But then again, it seemed like they, had maybe done something in the bed, and yeah, I would be like, dude, that's the bed I sleep in as well. Like, at least change the sheets. เอ้ย เดี๋ยวกลับเองเรียกรถมารับละ เอ้าทำไมอ่ะ ไปเคลียร์แบ็คเถอะเธอสองคนดูจะมีปัญหาอะไรกันนะ ปัญหาอะไรวะ ก็ไม่รู้ดิ ก็ดูสีหน้าแบล็คดูไม่พอใจอะไรสักขนาดนั้นนะ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ตั้งแต่มันอยู่ที่เนี่ยมันก็คิดว่าเป็นห้องตัวเองแล้วมั้ง งานที่อู่แม่งก็ไม่ได้ทำ อึดอัดแย่เลยเนาะที่จะต้องมาอยู่กับคนที่ไม่ชอบหน้าเนี่ย แต่ก็แปลกดีเนาะไอ้แบ็คมันก็อยู่กับเธอได้นะ มันคงมีปัญหาอะไรบางอย่างมั้งเฮียเลยให้มาอยู่ที่เนี่ยแต่เดี๋ยวเราจัดการเอง โอเค โอเค รถมาแล้ว เดี๋ยวเราไปกันนะ กลับดีๆอ่ะ ถ้ามีปัญหาอีกอ่ะ หนีมาที่นี่ได้นะ ก็ไม่อยากจะหนีป่ะแค่ไม่อยากทะเลาะที่บ้านอะที่บ้านแล้วแม่งไม่เคยเข้าใจเรื่องงานศิลปะเราเลยอะ
เราอะอยากให้เขาเข้าใจนะว่างานอาร์ตอะทรงคุณค่าขนาดไหนอะไม่ใช่ขยะอย่างที่เขาคิดกันอะ ครับแม่ศิลปินใหญ่ โดน ไปแล้ว ถึงแล้วโทรมาด้วย โอเค Yeah, being an artist is hard. Most parents don't like it. ไปส่งเร็วดีวะ กูไปส่งแค่หน้าอู่เนี่ยแหละน้ำโมบอกว่ามึงมีปัญหาอะไรกับกูเหรอ เปล่านี่ กูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมึง มึงมีอะไรมึงก็พูดมา กูแค่ไม่ชอบให้ใครมานอนที่กู ที่มึง แต่ห้องกู ที่หลังมึงก็พากันไปที่อื่นได้ปะ ไม่รู้ว่ามึงทำอะไรเลอะเท Yeah อะหรือเปล่าอ่ะ เลอะทุกจุดอ่ะ กูทำทุกอย่างบนที่นอนมึงหมด แล้วถ้ามึงมาช้ากว่านี้นะ กูจะเยี่ยวใส่ที่นอนมึงด้วย กูรู้นะว่ามึงมันเฮี้ย แต่กูไม่คิดว่ามึงจะเฮี้ยขนาดเนี้ย แล้วมึงจะห่วงอะไรนักหนาแค่ที่นอนเอง ที่นอนเป็นที่ส่วนตัวปะ มึงน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากอะ I'm with him. I'm with เมื่อก่อนมัน him. คือที่ของกู Like, I don't mind Peroมึง someone มานอนนี่แหละ actually like ที่นอนที่เอาไว้เก็บของเนี่ยนะ แต่มันก็คือห้องกู แต่ว่าตอนนี้มันเป็นที่ของกู ที่ของมึงเหรอ ห่วงมากนักเหรอ ที่ของกู ของกู ของมึงมากเลยใช่ไหมของมึงก็นอนไปเลย นอนให้สบายใจไปเลยนี่ I'm kind of with him. นอนไปเยอะนอนไปนานๆเลย I mean, I wouldn't mind if someone slept มึงจะเอาอะไรกับกูนักหนาวะ on my side of the bed if I were aware of it, but it seemed like they might have done something else, and you know, no thank you. Yeah, was that the... Did you forget this is a BL moment? I'm guessing so. มันจะรัดกุมได้ I'm ไง still not sure how they're gonna end up together. มึงดูพ่อค้าแม่ค้าที่เขาหาเช้ากินค่ำดิ มีแต่เสียกับเสียนะเว้ย ค่าน้ำค่าไฟก็ต้องจ่าย ครอบครัวก็ต้องดูแลและ ถ้าไม่นับเรื่องที่ผมเห็นเมื่อเช้า แกมคงเป็นคนที่ผมคบได้สนิทใจที่สุด แกมทำให้ผมเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง กฎหมายมันยัง ไม่ใช่เพราะแค่เรื่องพี่ชาย แต่รวมไปถึงเรื่องกฎหมายและความอายุติธรรมในสังคมไทยด้วย มาช้านะมึงอ่ะ ตื่นสายนิดหน่อยอะ กินอะไรปะ คุยอะไรกันอยู่อะ กฎหมายป้องกันการค้าผูกขาด อ๋อควิสครั้งที่แล้ว ฉันได้คะแนนเต็มอ่ะ เนี่ย แล้วอีแกมมันก็ได้ถามฉันว่าฉันเขียนอะไรลงไป พอฉันบอกไปเท่านั้นแหละมันก็เขียน ฉันไม่หยุด ก็กูไม่เข้าใจอ่ะ กฎหมายป้องกันการค้าผูกขาดมันใช้งานไม่ได้จริงไงมึง มึงเคยเห็นพวกธุรกิจใหญ่เคยโดนฟ้องบ้างปะ แกม กูเข้าใจ แต่กฎหมายอะมันมีไว้เพื่อควบคุมคุณภาพของสินค้า เพราะถ้าเราให้รายเล็กๆมาทำแล้วคุณภาพมันไม่ได้ สุดท้ายผลเสียมันก็ตกไปอยู่กับผู้บริโภค เข้าใจยากตรงไหนวะ ใช่เว้ยนุชแต่มันผูกขาดการค้าไว้แค่ไม่กี่เจ้าไง ไอทวีมันกินเรียกไปตั้งกี่รายแล้ว ธุรกิจเล็กๆเนี่ยเขาก็มีสินค้าเอามาขาย แล้วพอทำมาขายเป็นไง โดนมันก๊อปก็กลายเป็นเจ๊งไปหมด กูว่าร้านควรจะคุ้มครองผู้ประกอบการรายย่อยบ้างนะเว้ย ถ้ามันกอบจริงอ่ะ มันก็มีกฎหมายคุ้มครองเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาอยู่แล้ว ถ้ามึงจะเล่นประเด็นเนี้ยก็ตอบได้ กูไม่คุยกับมึงละ แล้วมึงอ่ะ ได้คะแนนเท่าไหร่ กูยังไม่ได้ไปดูคะแนน I mean, แล้วมึงตอบแบบไหน แบบกูหรือว่าแบบไอ้นุช กูตอบเรื่องระบบทุนนิยมอะใครมีทุนมากกว่า ก็มีโอกาสขยายได้มากกว่า ไอ้เชี่ยแบ็คมึงตอบแบบนี้ได้ไงวะ มึงเข้าข้างพวกมันแล้วเหรอ no. กูพูดถึงแฟกต์เฉยๆ มึงผู้บริโภคเขาไม่ได้โง่นะมึง อันไหนที่ดีเขาก็ซื้อ อันไหนไม่ดีเขาก็ทิ้ง เรื่องแค่นี้เขาคิดกันเองได้ปะ Well, กูบอกแล้ว but you have to remember, you are taking law, not political science. There is a difference. Graham, I'm not sure you should be a ไป lawyer. ดีกว่า เถียงกับอีแกมมาทั้งวันละ You should มีต่อ probably นะ have มึงอย่า read, ลืม gone to university for what White was in Russia. I think, if I would guess, White has studied international relations.
which is a part of political science. หลังจากคืนก่อนที่ผมนัดเจอกับยูจีน แกมก็พยายามที่จะกลบเกลื่อนอะไรบางอย่าง But I read more หรือบางที political theory. พวกเขาอาจจะสงสัยในตัวผม ถ้าผมจับตาดูแกมตลอดเวลา ความจริงน่าจะเปิดเผยออกมาในที่สุด มึงช่วยติวให้กูหน่อยได้ปะ But I know Graham is a Right. terrible lawyer to be ติวที่ to บ้าน be มึงนะ real. ที่มอกับที่อู่มันวุ่นวายอะจะไปวันไหนก็บอกกูแล้วกัน เย็นนี้เลย เย็นนี้ไม่ได้ เย็นนี้มีวิ่งไล่จับ เบี้ยวไม่ได้นะเว้ย เหรอวะ มึงลืมใช่ปะเนี่ย เอาไว้วิ่งไล่จับเสร็จเดี๋ยวกูติวให้ โอเค วิ่งไล่จับคืออะไรอีกวะ Oh well, I'm not sure he's studying law to actually become a lawyer. มึงพร้อมไหม พวกมึง2 คนเร็วๆหน่อยดิ แล้วมึงรีบยืนกันนะเดี๋ยวกูมาจะออกไปกันเลย Yeah, as I was saying, I mean, รีบๆวอร์ม Graham can be studying คราวนี้ไม่ law. เหมือนตอนไปเผาบ้าน ที่โรงงานมีคนเฝ้าและพนักงานเยอะกว่า และที่สำคัญมีมือขวาไอทวีเฝ้าที่นี่อยู่ กูเลยให้เฮียจัดเซกชันพิเศษให้ รีบบอกมาตาม Graham มา can be studying law not to become a lawyer, but to do a lot of other things because law is a good skill to have. But as a lawyer, he's gonna be pretty terrible, to be honest. แกมไอชอนมันจะไปบุกโรงงานในทวีเหรอวะ ก็แผนของไอ้ชอนมันไง มึงให้มันทำไม่ใช่เหรอ แผนอะไรอ่ะ กูจะไปรู้เหรอ แต่มันก็มาบอกเองแหละ มึงทำให้มันบอกไปก่อน มึงไปให้แกมนวดให้ไปไอ้แกมมาช่วยหน่อยดิ ตรงไปอีกอีกนิดนึง มา เดี๋ยวกูดันหลังให้ Ow! Stop doing that. มึงจะร้องอะไรนักหนาวะ กูดันนิดเดียวเอง ก็กูเจ็บอ่ะ เจ็บเหรอ งั้นมาอีกทีหนึ่งมา The cracking! Oh, it gets me. Oh. มาพวกมึง มารีเฟรชกันหน่อยจำ Hello, product placement. Oh yeah. What you gonna do when the rain is coming down? Nothing more to do when there's no one else around. Bring it back to the middle, push, take it back to the พวกมึงพร้อมไหม ตามกูมา Like ไปเว้ย ลุย such an unnecessary scene, but yeah, product placement. Okay. Are they doing some kind of parkour thing? Yeah, seems like it. มาพวกมึงมา โดดพวกมึงมา โดด ดีมาก ไป แบ็คเร็ว เดินคาดวะ เร็วดิแบ็ค Yeah, I don't think White in his cushy studies in Russia has done a lot of these things. Oh god. Why do I don't like this. I don't like this. ข้างหน้าเต็มกระโดด
You know, he's shorter than everybody else, and he's, yeah, huh? That was, like, I guess cool. I don't know. That was better. Because this doesn't seem real. That seemed like super tricked film. ไป Yeah, you know. Come on. You know he's not black. เฮ้ย I'm pretty sure. มึงกลัวเหรอ ที่มึงเห็นแค่ระยะความสูงอะมึงก็เลยกลัว ผมแค่ไม่เข้าใจอะว่าทำไมเราต้องโดดข้ามตึกนี้ด้วยอะมันช่วยอะไรอะเราแค่แอบเข้าโรงงานไม่ใช่หรอ มันไม่ต้องใช้สกิลพวกนี้ปะ ที่มึงเห็นน่ะก็แค่สกิลร่างกาย แต่กูกำลังสอนมึงเรื่อง mindset อยู่ มึงต้องโฟกัสไปที่จุดหมาย มึงต้องเชื่อมั่นว่ามึงทำได้ มึงอย่าไปคิดถึงเรื่องความสูง โอกาสพลาดมันยังไม่เกิดขึ้น ทุกคำถามที่มึงมีในหัว ทุกความกลัวที่มึงคิดอยู่มึงต้องตัดมันออกไป มึงต้องคิดแค่ว่ากระโดดจากจุด A ไปจุด B ยังไงแค่นั้นเอง ลองใหม่ I'm pretty sure he knows this is not black. The way he's teaching him and everything. คนเราเกิดมา มีแค่ชีวิตเดียว I mean, he's YOLO, he's done this to black before. I think so. For black to just forget about all of this, I don't think so. You already for me ความกล้า ความกลัว ผมรู้สึกว่าสองสิ่งนี้อยู่ขั้วตรงข้ามกัน แต่ขาดออกจากกันไม่ได้ Please.หากไม่มีความกลัว ก็จะไม่เกิดความกล้า และหากเรากล้าโดยปราศจากความกลัว มันก็อาจจะเหมือนระเบิดที่ไร้ทิศทาง สายตาของคนที่ก้าวพ้นความกลัว มันทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นอย่างประหลาด แต่ในเวลานั้นเอง ผมก็รู้ว่า ถ้าเขาเป็นความกล้า ผมเองต้องเป็นความกลัว เพื่อให้สิ่งที่เรามุ่งหมายร่วมกัน เป็นไปอย่างที่ผมและเขาต้องการ มึงลงไปนอนข้างล่างดิ โอ้ย โอ้ยแอมไอ้แบ๊กมึงลงมาพักก่อน ไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวผมนั่ง เฮีย ออกแรงขาไปแล้วอ่ะ เอาแขนต่อหน่อยดีกว่า มึงดูสภาพเพื่อนพวกมึงด้วย ไม่ไหวแล้วเหรอพวกมึงอ่ะ ถ้ามึงอยากต่อมึงก็ซัดกันต่อเลยนะ เดี๋ยวกูจะไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวผมไปอ่านหนังสือต่อ ให้แกมติวให้ ขากูว่าหมดแรงหมดแล้วด้วย โอ้ยกระจอกว่ะพวกมึงอ่ะ มีแต่มึงที่อยากต่อ มึงแม่งบ้าว่ะ ไปเถอะครูกลัวสอบไม่ผ่าน ไปก่อนนะเว้ยดูหน่อยดิลงทางไหนวะเฮีย ทางโน้นอ่ะ แผนการของชอนก็คงเป็นแบบเดียวกับที่เขาให้ทุกคนทำในวันนี้ มันมาพร้อมกับความมุ่งมั่น แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่จะผิดพลาด ผมเชื่อใจให้เขาเป็นผู้นำในครั้งนี้ แต่ผมก็หวังว่าเขาจะรับฟัง และเชื่อใจผมบ้าง เฮีย ไอ้แบ็คแม่งโคตรแปลก ปกติทุกทีที่ทำแบบเนี้ย มันต้องทำเป็นอวดเก่ง ทำเท่ ทำได้ก่อนคนอื่นตลอด แล้ววันนี้มาหัวเรื่องติวสอบอีก โคตรไม่ใช่มันเลย
ถ้ามึงว่ามันแปลกอะมึงก็แปลกเหมือนกันนายชอน ผมแปลกยังไงเฮีย ช่วงนี้มึงดูสนใจแบล็คเป็นพิเศษนะ มันไม่เกี่ยวเปล่าวะ ผมสนใจงานที่ทำ ผมกลัวมันทำงานผมพลาดเฉย ผมเห็นด้วยกับไอชอนนะ ช่วงนี้ไอ้แบล็คดูไม่เหมือนเดิมอะ ๆ เห็นไหมเฮีย ผมไม่ได้รู้สึกเป็นคนเดียว ไอ้แกมึงก็เคยพูด ก็คงเปลี่ยนได้จริงๆแหละมั้ง ขนาดมึงกับมันยังเปลี่ยนเลย จากคู่กัดมาเป็นรูมเมท ก็เฮียบังคับผม ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามึงรู้สึกว่าเปลี่ยนไปอะแต่ถ้ามึงมั่นใจว่าไม่ใช่มึงอะก็ต้องไปไอ้แบล็คแล้วมึงรู้ไหมล่ะว่ามันเปลี่ยนไปตรงไหน Yeah, I'm so convinced he จะ knows. ถึงวันบุกโรงงาน ไอชอนมันโรคจิตอะไรวันนี้วะที่ซ้อมหนักชิบหาย โคตรเหนื่อยเลย แผนชอนคืออะไรวะ มันได้บอกรายละเอียดถูกปะ กูก็รู้เท่าที่มึงรู้แหละ หยิบเสื้อให้กูเลยดิ ตรงไหนอะ เฮ้ยแบ็คค่อยติวพรุ่งนี้ได้ปะวะ กูโคตรเหนื่อยเลยวะวันนี้มึงนอนบ้านกูได้นะเว้ย ไม่ได้มึง ต้องติววันนี้ วันนี้กูมาถึงบ้านมึงแล้วเนี่ย โอ้ย กูจะติวเรื่องอะไรดีวะ ไอ้แกม จะถึงวันบุกโรงงานแล้วเนี่ย ไอ้ชอนไม่พูดเรื่องแผนเลยเหรอวะ ตกลงว่ามึงจะมาติวข้อสอบหรือมึงจะมาติวเรื่องไอ้ชอน ถ้าแผนมันไม่เวิร์กอะพวกเราก็ซวยกันหมดนะเว้ย เดี๋ยวถึงเวลามันก็บอกมึงเองแหละ ติวข้อสอบก่อนแล้วกัน Like, drop it. I'm not sure why you're so. What do you want to plan for? ไอ้แบ็คออกสอบทุกเรื่องเลยวะ งั้นมึงติวกูเรื่องผูกขาดทางการค้าดีกว่า เพราะเราจะไปบุกโรงงานไอ้ทวีก็เรื่องนี้ไม่ใช่หรอ กูขอยกตัวอย่างเคสของไอ้ทวีแล้วกัน เพราะน่าจะเห็นชัดเจนที่สุด ไอ้ทวีมันกินตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ2-3 ปีหลังมันซื้อบริษัทคู่แข่งทั้งหมดมาเป็นของมันเอง กูไม่เห็นกฎหมายจะทำเหี้ยอะไรแม่งได้เลย มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย ฟังอยู่กูกำลังคิดตามอะกูว่าในทุนคนอื่นประเทศอื่น เขาก็ถูกกล่าวหากันแบบนี้ปะไม่เห็นแปลก ไม่แปลกขี้ยอะไรวะ นี่มึงมากวนตีนกู หรือจะมาให้กูติว กูไม่ได้กวนตีนมึง กูแค่อยากเข้าใจ งั้นเอาอย่างนี้ มึงอธิบายกูมาทั้งหมด ทุกแง่มุมดิสคัชชันที่มึงอยากจะสื่อสารกับคนทั่วไป ให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงไปบุกโรงงานนทวีเพื่ออะไร อ่ะ ก่อนอื่นมึงต้องมองให้เห็นก่อนว่ากฎหมายป้องกันการค้าผูกขาด มันใช้งานไม่ได้จริงเว้ย ถ้าต่างประเทศอย่างมันไม่ได้เลยนะ ถ้าปล่อยให้ธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งมีอำนาจเหนือตลาด มันจะทำอะไรก็ได้ มันจะเอาอะไรมาขายหรือตั้งราคาแพงๆ คนก็ไม่มีทางเลือก คนมันก็ต้องซื้อ เพราะมันไม่มีคู่แข่ง ทีนี้มึงเข้าใจหรือยัง เอ้า มึงก็ไปทำสินค้าแข่งกับมันดิ ใครห้ามมึงอะ มันไม่ได้ไงมึง กฎหมายมันไม่เอื้อ ข้อนี้กูว่าก้ำกึ่งอะแล้วแต่คนจะคิดยังไง บ้านเราเป็นทุนนิยมไง และกฎหมายเนี่ยก็มีไว้เพื่อควบคุมมาตรฐานของสินค้าด้วยส่วนหนึ่ง ก็มันหัวกันไงมึง ทั้งกลุ่มทุน ทั้งคนออกกฎหมาย มึงงงอะไรวะ มึงใจเย็นก่อนนะ How? ถ้าไอ้ทวีอะมันทำตามทุกอย่างที่กฎหมายเขียนไว้ มันก็ไม่มีความผิดในแง่นิติศาสตร์ แต่ในแง่ศีลธรรมและความยุติธรรมเนี่ย พวกเราต้องพิสูจน์ให้สังคมตัดสิน งั้นเอางี้ มึงอ่านอะไรของมึงไปก่อนแล้วกัน กูไปหาอะไรให้มึงกินก่อน เพื่อมีอะไรที่ทำให้มึงเข้าใจกูง่าย But ขึ้น Graham, as I said before, you're a terrible lawyer. And even a terrible social justice warrior. You need to be able to argue why. That's all he asked for. Why?
You didn't argue why. I didn't see a single argument that would actually hold up. White, on the other hand, had a very good argument. Translation? ขอโทษที่รู้สึกมากกว่าเพื่อนไปแล้ว นี่ตุ๊กตาในห้องแบกนี่ B So it was Graham. G B แบก G แกมแล้วเรื่องที่เห็นเมื่อเช้าคืออะไรวะ So, was it Black that saw Graham more as a friend, or was it the other way around? Context, I need context. Who wrote that note? อ้าวเป็นไงเจะอยู่หน้าปะ จะเรียกว่าเจอก็ยังไม่ได้วะวันนั้นแม่งไปถูกที่แล้วนะเว้ยสียังไม่ทันแห้งเลยอะ ทำไมแกถึงอยากเจอขนาดนั้นวะ เราชอบงานเขาอะเราอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร No. You น้ำโม like เป็นแฟนคลับอ him. ยู่หน้านี่น้ำโมพอจะเดาได้ปะงานถัดไปของเขาจะวาดที่ไหนเกี่ยวกับอะไรอะ เราว่านะยูน่าชอบทำเกี่ยวกับประเด็นที่สังคมสนใจอะอย่างในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของไอทวีอะที่มันไปคว้านซื้อกิจการต่างๆ เพื่อที่จะครอบงำตลาด น่าจะเป็นประเด็นเนี่ย แล้วมันมีบริษัทไหนปะที่ปิดตัวไปเพราะไอ้ทวีอะที่เป็นสถานที่ที่แบบล้างๆแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเข้าไปอะ เราว่าแกอย่าเหนื่อยเปล่าเลยแกไม่ใช่คนแรกนะเว้ยที่ตามหายูน่ากี่คนต่อกี่คนตามหาก็ไม่เจอถอดใจกันไปหมดอะ เราไม่เหมือนคนอื่น เราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะหาเจอ เดี๋ยวเราลองไปหาข้อมูลดูก็ได้ ลองเดาใจยูน่าดูด้วย ขอบใจนะ ค่ะ ขอให้โชคดีนะ เจอไว มึงทำอะไรเนี่ย กูหากระดาษอะแล้วเอาขนมอะไรมาให้กูกินอะ ขนมรัสมาลัยของกระตุ้นสมาธิมึงอะกูจำได้ว่าเวลามึงไปเพลียมึงชอบกินอะไรหวานๆให้น้ำตาลไปเลี้ยงสมอง จะได้เข้าใจสิ่งที่กูพูดมากขึ้น ขอบคุณนะ But you แต่ว่า didn't say that much. กูต้องรีบไปแล้วอะ อย่าเพิ่งนี่ กูอุตสาห์มาให้กินให้หมดก่อน ขอบคุณมากนะไปก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูไปส่ง งั้นนะกลับเองได้ ไอชอน กูมีเรื่องจะคุยกับมึง I think they're starting back. to figure it out. ตำรวจที่ทำคดีนี้จับคนร้ายได้แล้วนะ แต่พวกมันสารภาพว่าเป็นแค่เหตุทะเลาะวิวาทอะมึงว่าไงวะไว้ กูว่าไม่น่านะ กูก็เชื่อว่าไม่ได้มีแค่นี้เหมือนกัน กูว่าเป็นฝีมือไอ้ทวีนี่แหละ เดี๋ยวกูจะให้ทนายไปคุยกับตำรวจว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง แล้ว
มึงได้คุยกับแม่กูยังอะเผื่อเขาช่วยอะไรได้ ติดต่อไปแล้ว แต่แม่มึงบอกว่าเขาจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเท่านั้นนะเขาจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว Wow, parenting of the year. เฮ้ยตอดกูไปหาแม่ดีปะวะ ก็ได้นะ แต่กูว่าเปล่าประโยชน์ว่ะ ไอ้แบ็กกับแม่ทะเลาะกันหนัก รุนแรงถึงขนาดตัดแม่ตัดลูกเลยนะเว้ย มึงก็รู้ว่าไอ้แบ็กอะมันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมาย แล้วแม่มึงอะก็เป็นผู้พิพากษา กูว่ามันคนละทางกันไปหน่อยวะ แล้วตอนที่มึงบอกว่ามึงจะไม่ทำต่ออะพวกมันว่าไงวะ พวกมันก็ดูไม่อยากให้กูถอนตัว เพราะแบ็คดูเป็นเหมือนผู้นำกลุ่ม แล้วพวกมันจะทำต่อกันวะ พวกมันไม่หยุดหรอก ถึงไม่มีกู ยังไงพวกมันก็ทำตามอุดมการณ์ต่อ ช้อนก็อาจจะขึ้นมานำแทน แล้วอย่างนี้ มึงรู้ปะว่าพวกมันจะทำอะไรกันต่อ เกี่ยวไอ้ทวีปะเนี่ย กูไม่รู้รายละเอียดแผนเลยว่ะ กูกำลังสืบ Don't อยู่ trust him. ไม่ได้นะเว้ย ถ้ามึงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะมึงต้องรู้แผนให้ละเอียด ไม่งั้นมันเสี่ยงเกินไป กูไม่รู้อะแต่กูก็ไม่อยากทำเรื่องสุ่มเสี่ยงหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนเหมือนครั้งก่อน แล้วไงวะ มึงจะห้ามพวกมันเหรอ มึงระวังตัวด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับได้ กูไม่เป็นไรหรอก กูมั่นใจ ว่าไม่มีใครรู้ว่ากูไม่ใช่แบ็คเพราะอะไรรู้ปะ เพราะอะไรวะ เพราะไม่มีใครรู้ไงว่าแบ็คนี่ฝาแฝด พวกมันก็คิดว่ากูไปเจออะไรมาเลยงงๆกับช็อกอยู่ตอนเนี้ย ทำไมมึงถึงมั่นใจขนาดเนี้ย ตอนที่กูอยู่รัสเซีย กูไม่เคยเล่าเรื่องฝาแฝดให้ใครฟังเลยนะ ขนาดแฟนกูก็ไม่เล่า เพราะกูไม่อยากนึกถึงเรื่องที่ทำให้กูเจ็บปวด กูว่าแบ็คก็คิดเหมือนกู อย่างนั้นน่ะ ถ้ามีใครพูดเรื่องแฝดอะมึงรีบหนีมาเลยนะ ไปเยี่ยมไอ้แบ็คกัน อาการแบ็คเป็นไงบ้างวะ พยาบาลบอกว่าอาการคงที่แหละไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ That's good. แต่ว่ายังตอบไม่ได้ว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ มึงจำเรื่องที่กูบอกได้ปะว่าแกมกับยูจินมันมีอะไรกันนะ เลยอาจจะเป็นแรงจูงใจที่มันทำร้ายแบ็คได้ใช่ปะ กูเริ่มไม่แน่ใจแล้ววะ ไม่แน่ใจอะไรวะ ว่าแกมจะเป็นคนทำร้ายแบ็คหรือเป็นคนที่รักแบ็คกันแน่ หมายความว่าไงอะ กูไปเจอการ์ดที่มีรูปฟิกเกอร์เหมือนในห้องแบ็คอะเป็นการ์ดบอกรัก กูว่าแกมคงไม่กล้าให้แบ็คเพราะกลัวจะเสียเพื่อน แต่กูอาจเข้าใจผิดเองก็ได้นะ ก็ไม่แน่หรอก ถึงภายนอกไอ้แบ็คมันจะดูเหี้ยๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นคนดีนะเว้ย ถ้าเพื่อนมันจะชอบอะก็คงไม่แปลกหรอก Oh yeah, finally! I've been waiting for this. I wish I could understand his paintings a bit more. I get a feeling that this is probably... Oh wait,
Weren't they like a submarine accident? Was it Thailand? A year or two ago? Can't remember. I mean, he's so in love. Baby, I mean, he threatened you with a gun last time. I mean, stop running. Is he really a threat to you? Could you like stop and talk? ตำรวจตามคุณขนาดนี้แค่คุณวาดรูปเนี่ยนะ ตั้งแต่วันที่น้องไปเผาบ้านวันนั้นน่ะตำรวจเขาก็ตามไอจีผมเขาคิดว่าผมเผาบ้านเขาก็ตามดิดีใจด้วยนะนี่คุณตามผมมาทำไมผมอยากรู้ว่าคุณเป็นใครดูหน้าเอาชื่อจริงดิคุณจะอยากรู้ไปทำไมก็ผมแค่อยากรู้ Ow! I mean, dude, just, you know, I know you're like head over heels for him because ชั่วยังวะ reasons, I guess. You haven't had like a proper แต่เสียใจด้วยนะ รอบนี้ผมไวกว่า conversation at all, but what? เชี่ยตำรวจ What? I need a minute. Whew. Okay. Let's continue this instead. แบ็คแกม ว่า ตอบสั้นจังวะ มึงมีอะไรมึงก็รีบพูดมา ทำไมมึงไม่กลับมานอนอู่ ไหนว่าห่วงที่นอนนักหนาไง กูจะนอนไหนก็เรื่องของกูปะ ถ้ามึงจะโทรมาแค่เนี้ยกูวางแล้วนะ เฮ้ย โอ๊ย ไอชอน ไอชอน Was it a setup to see if you would come and rescue him? Because Black would probably never do that. Hey Sean! Hey Sean! Hey Sean! I don't know if going in yelling is a good idea. But it seems empty, so I guess maybe. But I mean, they could be waiting for you. Hard to tell.
Yeah, I think there is Graham and Sean, and they kind of know. I think they think. Yeah. Okay, that was not me, episode 5. And yeah, today we got a bit of an insight. It was fairly short and rather quick about antitrust laws or about competition law. It has different names and so on in different countries, but basically laws that prevents cartels or monopoly on products or things. And it's hard for me to make a comment because every country has their own law against this. So it's really hard for me to make a comment because this is a Thai series and I have only dealt with Swedish antitrust laws, and to be honest, that's not my field of expertise. My field of expertise were government law. All the laws that consider the government and how the government should be ruled and, you know, all of that in Sweden. I have studied a little bit of civil law, but most of my law degree is from public law, not civil law. So there's a difference there. I didn't put criminals in jail. I defended the government against people, more or less, when the government took a decision about you have the right for this kind of help or you don't have the right for this kind of help. If someone then said, well, I think the government is wrong, my job was to tell them why we had taken the decision, and if it went to court, to tell the court why did we take this decision. So I haven't practiced these kinds of law, and I don't know a lot of it. I know some, like I know when you study law in Sweden, you have to kind of study contract law, how a contract is made and so on. But this is a bit more on the civil law side than I have gone to. So it's hard for me to really make a super good comment about it. If you want me to do it, I could probably read up on it because I have the basic knowledge and do it in the intro for next week. If so, please leave a comment down below and I will of course do that for you if you want me to. But bear in mind that will be from a Swedish European Union view and not a Thai view. And every country, every region has their own laws. For Sweden, we are bound to the European Union and we have an internal market, and so we have both our own laws and we have the European Union laws. And I have no idea how it works in Thailand, and I'm not sure I can find information in a language I can understand at that level in 1 week. So I don't know if I can make a good comment about it. But yeah, the laws are there to prevent cartels and monopoly to form. And I do think maybe most people know what a monopoly or a cartel is. Most of the time when we talk about cartels, we usually talk about gas companies because they usually do cartels everywhere in the world, even if it's very frowned upon and not legal in most part of the world. And what that means is that they have under the table kind of a contract saying that, oh, we will sell gas for this price. So everybody's selling gas for almost the same exact price, which means that the free market is out. It doesn't exist. They take it out of
they fix it more or less to gain profit. Because if they didn't have those contracts, maybe one company would say, no, we're going to sell it to this price and drop the prices, because then they could sell more and it would benefit the customers and so on and so on. So that is what a cartel is. And monopoly is more when one person by like, yeah, if you have like a gazillion small companies that belong to this company and not everybody is clear about the company structure. I'm not sure about the English word for it, but let's say you have a company up here, and then that company is related to that company, and that company is related to that company, and that company is related to this company over here, and they all produce stuff. And the reality is that they are owned by the same person up here. Then they can have a monopoly on an entire market, and it's not even being known, because no one knows that this company up here owns this company down here. Cosmetic companies are a great example of this. They are like a gazillion of them, but in reality, most of them are owned by like L'Oreal, or yeah, there are like 4 big companies in cosmetics that owns like 70 or 80% of all the brands, if you start looking into it. And I don't think most people know that, but that's the reality. I'm not sure if that's the case in Thailand and China and so on, but in Europe, that's the case. And that's the case about a lot of things. I mean, Nestle owns like a gazillion different companies. And most people aren't even aware that they do that. That's why you should always turn a product and look at the, where they put the ingredients and so on. Because usually, if you really read like the tiny, tiny, tiny text in one of the corners, it says, this company is owned by this company, who's owned by this company. And then you will start to figure out like, oh my God, seriously? Tencent is a good Asian example. Oh my God, they own a lot of things. Like Google is also a good example. They buy small companies and just to get a product, and then they shut the company down just to have that product, because they don't want competition. And that is taking the monopoly of a market. So yeah, we got to learn a bit about that and so on, but as I said, it works differently in every country. So it's hard for me to do any commentary about whether it's right or wrong or from a law's point of view, because now we're down to very specific laws and not just big philosophical questions. The big philosophical question here is capitalism, yes or no? Free market, yes or no? Does it work? Is it really free? I didn't think they argued about it that much, either back or forth. But that was the kind of main question, I guess. I think that they were trying to get us to think about. So yeah. But if we look at the storyline, we got a bit of progress. White figured out that it might be Graham, which I think most of us had this idea about, that the figurine might have belonged to Graham, and that Graham and White, little Black, actually, that Graham actually likes Black. We don't know if it's reciprocated or not. I'm pretty sure Gumpa knows that this isn't Black. And he has known for a long time.
and it got more obvious on the rooftop. I'm also pretty sure that Graham and Sean figured something out, and they were the ones that kidnapped White at the end here. I think that the thing that Graham made for him, the sweetness or something, the way he over-explained it, like, you usually say that you want something like this, blah, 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 blah. He over-explained it, and we usually do that when we're lying. Or, are nervous. So I think that it's a setup, and they are the ones who is kidnapping White, because they both figure out that something is so off here. Something is so off. I'm not sure they know that Black has a twin. As White said, they don't like to talk about it because it hurts, because they have been separated by their parents. But I think that's what happened. And yeah, on the note of Graham, you're a lousy lawyer. Like, to be a lawyer, you have to be able to argue without emotion. And sometimes you know that this sucks. Ideology, you know that this is not something I'm like behind, but yeah, you have to still argue about it. And he's too emotional. And sometimes he forgets to argue. I think it's wrong. Yeah, but why? Why? What's your reasoning? What, in the law text, what are you saying is wrong and why? Because law is never black and white. Law is about who can argue the best. Let's not forget that, okay? There is no, if law was black and white, we wouldn't have courtrooms with lawyers going in trying to argue. Law is about who argues the best. So you need to be able to argue. Cut out your emotion and argue with facts. What are the facts? And why is your truth worth more than the other side's truth? That is what law is about. And Graham, you haven't really got it. I hope you're at your first year. I don't know, because it seems weird since White is done with his education and Black is just starting, and they haven't explained what Black was doing the years he wasn't in university, if they are in their first year. If they are in their last year, Graham, what have you been doing? Like, I don't know how long law is in Thailand, but at least 3 years, probably 5. What have you been doing? Seriously. I mean, I got burned out because I couldn't do it anymore. I'm too passionate. I couldn't deal with the corruption and not being able to speak my ideology. So I had to quit. I want to work with something else, like LGBTQ rights or something like that. I can't work in government. I can't do it. And I mean, being a lawyer, you can do like a gazillion other things. You don't have to be a lawyer. But if that's your goal, Graham, get your shit together. Because you're a lousy one right now. The only real one is the girl. I don't know what her name is, because Graham always calls her Honey. But she's a good lawyer. She's a great lawyer. I want to hire her. But yeah. And what else? What did we see more? There was something else I wanted to say, I think. Can't remember, so probably not important. Or maybe it was, but you know. Yeah, but another great episode. I always feel like sometimes I'm super quiet when I watch this because I'm thinking so hard, and sometimes I'm like
so engaged that I'm like, oh my god, you can hate me because I'm raging at them at this. But yeah, I love this series. That it's a BL and, you know, it has bi representation and what I feel good by representation, which is like, I feel seen, thank you. I know they're boys and I'm a girl, but still, thank you for the bi representation that isn't, you know, just, oh, you can't choose or anything. Love it. Thank you. Thank you. But yeah, I love this series. But the fact that it's, you know, a BL, it's secondary for me by this point because it's such a good social justice series. One of the best I've seen. And they aren't afraid to really talk about the hard things. So I'm so excited for next week. Like always, can't wait. And it's gonna be interesting to see what happens with the whole kidnapping thing. But yeah, I'm pretty sure that it's Sean and Graham. So maybe he will actually have to tell them. I don't know. Talk to you next week. Bye!